Paipai chiklo niphai sirkep arni Diphu rongsopi Karbi People's Hall Taralangso Sertalin Auditorium Hall along Somindar adang Khaiso Arani ketalon pen pachetonsi International Day of World's Indigenous People ajaimek alir alon pen ketalon pon. Borok Indigenous Tripura People Development Center, Indigenous Women's Forum Northeast India, Karbi Human Rights Watch, Naga People's Movement for Human Rights lapen Zo Indigenous Forum atum kepatirpi pon along Karbi Cultural Society pen dim klong chakdunsi Indigenous Peoples of Asia Solidarity, Asia Indigenous People Pact atum kacherap cheto pen 2025 aningkan abaha Diphu Taralangso alongsi International Day of World's Indigenous People ajaimek mesen pen ketalon pechun ponlo. Jaimek ateng adap porphai sirkep ra chitim apor pen jaimek kangpu angdeng Karbi Jutang Asong amephu Humsing Bey pensi ingpu ponlo. Lapen laso pen manpeng kedo Karbi Recho Rideng pen bongkrok arnam pu ponsi mei mesen pen kechun pameji aphan arnam arni ahirjume hangpi ponlo. Laso aphi porphai kep apor pen North East angkang pen kevang akhai so atum lapen Karbi Anglong arlo kedo akhai so atum an pen chingki chethan lapen lun kan kachepachoi jaimek denglo. Laso ajaimek along Gam Shimray, Secretary General, Asia Indigenous People Pact, Thailand lapen Lalmon Puya Punte, Advisor to CM Mizoram and MLA, Government of Mizoram atum aluhi manpeng pen chetongdunsi jaimek along inglong aso atum keklem kedam, kedo kethak lapen kesung keboi along kacherap kacheto nangji aputhak mei along lamthe pajirmi tekang. Dak kevang abangke North East angkang pen state tin pen vanglo. Lapen Karbi Anglong along sitame ko-ansi khei so do-an ke chetongdun-iklo. Program penang an cultural program pen chenglok, solidarity message pen chenglok, penang do-iklo. Ho Thailand pen sitame nangchetongdunlo. Lapen Tripura Recho sitame alangli nangchetongdunde sitame video message nangpidunlo. Lapen IPAS Executive Director ho Malaysia pen sitame alang sitame nelitum aphan video message nangpidunlo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong, ba Karbi, ilitum Karbi kachinghon-nei Recho alangli sitame nelitum along nangdodun plunglo. Alanglisi labangso amei pini amei sitame pangcheng pon-iklo. Horbong arnam pu pen, latum kadokave aphan, pan makhei so do Karbi det kali kadokave khei so aphan sitame rengme rengma ekdom mesen men thekji aphan alangli angsi horbong arnam sitame nangke-iklo. Lasi chorolo kadokave aphan sitame nangchetongdun apot, la-an sose ilitum khei so ba indigenous people atum an abangke la-an sose ilitum culturally rooted nangpo, ilitum a-tradition ahi Recho, ilitum culture ahi Recho, laso apot abangke ilitum rooted nangpo, lapen la-an sose pangchoji aphan ilitum bor-i nangpo. Lasonsi pirthe sominar adang sitame ilitum kadokave khei so atum an abangke, ba ilitum Karbi atum sitame non Geneva dak Taralangso along kosonsi ilitum cultural ketangtang ba preserve keklem nangke. Asonthotsi mo sitame klembom nangpo, ove pini atum sitame klembom nangpo. Lasonsi labangso just pen pini labangso ketalon pon arni abangke ilitum mesen mesen chun pon. News report, Karbi Anglong Live.